Interakce v akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Odpoledne, vážení posluchači, diváci. No, někdo z vás možná zaregistroval, že jsem tuto interakci v akci dnes ve čtvrtek 6.4. pojal trochu jinak. Ti, kteří si pamatují doby před 8-9 lety, tak to bylo přesně, tak toto fungovalo. Tak to vznikla interakce v akci, což byl pořad, jeden z prvních pořadů na Svobodném vysílači, který byl plně interaktivní už tenkrát a slavil celkem velký úspěch. Velmi tenkrát nám to pomohlo v té interakci, v tom prostě propojení s těma posluchačema, tenkrát se ještě snad ani nevysílalo, a nebo jo, jako co se týče obrazu, no ale už asi taky jo, jsem začal v celku velmi brzy. No a tenkrát to bylo tak, že jsem tam vždycky pustil nějaký písničky na začátku, mimochodem dneska
kapela Kon, velmi pěkná písnička, plzeňská kapela Kon. Tu tam můžu pouštět, protože ta není na ose. I když si osu pletíme, víte to dobře, ochranný svaz autorský, tak s tím není problém, pouze na YouTube, kde nám to všechno prostě vyhazujou, nechápu, jak je to možné, ale asi tam mají jiné zvyky a jiné, já nevím co. Takže to jen tak, no tak tenkrát jsem vždycky takhle to pustil a netrvalo dlouho, a už volali první posluchači na telefon, který vám teď řeknu, 608 12 14 19. A bylo to téma prakticky o čemkoliv. Vůbec jsme neřešili, o čem to bude, a začali jsme si povídat. A to bylo celkem úspěšný, zajímavý pro ty lidi. A kolikrát tam byly i takové zajímavé prostě přestřelky, nebo já nevím, jak to nazvat. No, lidi to celkem bavilo, ale nějaký takový extra význam to nemělo. Jediný význam, který to mělo, tak to bylo o tom, že to začalo jaksi sledovat víc lidí, právě proto, že tam vznikaly různé takové všelijaké přestřelky a podobně. Ale nevím, jestli to bylo dobře nebo špatně, protože to bylo z mého pohledu dost kontraproduktivní, protože jak já zjišťuju, tak není ani důležitý tak, kolik lidí poslouchá Svobodný vysílač, protože když jsou to ti, kteří vlastně s tím nesouhlasí nebo mají jiné myšlení, pořád ještě takové to sluníčkářské, no tak říkám, k čemu to potom je, akorát jdou potom a napíšou někam do nějakých komentářů nebo někde na Facebooky nebo to, jaký se tady říkají pitomosti. A neuvědomujou si vlastně, že to kolikrát i pitomosti nejsou, ale jsou to věci, které pouze nekorespondují s tím, co slyší jinde v tom veřejném prostoru, v tom prostě sluníčkářským veřejným prostoru na České televize a podobně. A vypadá to tak, že asi nikdy na Svobodném vysílači nebude nikdo, kdo by přímo souhlasil s tím, co se děje, nebo co říkají na České televizi a vůbec na všech těch mainstreamových médiích. Ono to je vlastně dneska úplně jedno, protože ani ty jiné televize, jako třeba Nova, já nevím, Prima, CNN Prima a tak dál, prostě v dnešní době nemohou říkat nic jiného, dodám, i kdyby chtěli. Protože všichni spadají pod radu pro rozhlasové vysílání a já nevím, co ještě všechny musí mít, jaké licence vysílací a podobně. A oni by jim to ustřihli a měli by takzvaně po ptákách. Navíc tam jsou reklamy, že jsou placený z reklam, což na Svobodném vysílači není a právě proto si můžeme dovolit prakticky říkat, co chceme. No, dneska už pomalu ani taky ne. Jak víte, jsou s tím různé problémy a kolikrát vás za to perzekují a tahají před soudy, jako se to stalo mně, ale já to nechci asi vytahovat. Nestalo se to jenom mně, ale stalo se to i rádiu, který se jmenuje Svobodné rádio, který kdysi odešli od nás, pan Kapal, že co jsme si, to jsme si, těrasky už jsme naprosto v pohodě, takže chci jenom říci, že i ten má problémy s tím, když něco řekl. A tak to prostě dneska ta demokracie spěje do těchto stádií. Takže ono to je opravdu velmi těžké už takto vysílat, protože ta diktatura pomalu a ta nesvoboda začíná být naprosto obrovská. Všechno se to ještě prohloubilo díky covidu, který najednou, kde se vzal, tu zmizel, nic se neděje, očkování, očkovací látky, které nakoupili, se hromadně vylejvají, teďko Českou republiku to stojí miliardy peněz, musí se snad i dál dokupovat.
přestože se hned vylejou. Takže vážení, tady vidíme, kam utíkají ty peníze. Takže to byla ta jedna věc. No, teď ta válka na té Ukrajině nešťastná. To je další věc. Nemůžete prakticky vůbec nic říci. A pokud něco řeknete, no, tak z vás udělají dovíco a začnou vás zase kriminalizovat. Takže vidíte, jak je to. Můžete si myslet sice, co chcete, to jo, a to taky si myslí většina lidí, ano. A to je důležitý, co si myslí, ne to, co říká, protože podle toho jedná. Jo, to, co říká, to není až tak důležitý, ale to, co si myslí, to je jakýsi podhoubí, jakýsi zdroj toho, jak se vlastně ten člověk začne chovat do budoucnosti. Musí si dávat trošku pozor dneska na tu pusinku, já bych řekl podstatně víc, než kdysi za bývalýho režimu, který já pamatuji velmi dobře a taky vím, že jsem byl pěkný rebel tenkrát, že jsem byl silně proti tomu, ale takové to prostě represe, který se dějou teď proti lidem, kteří jsou schopní nebo kteří jsou ochotní něco říci nebo chtějí něco říci nahlas do toho veřejného prostoru, tak takové represe prostě nebyly. Tam si vás někam zavolali, možná řekli ty, hele, tohle to nedělej, soudruhu, když jsem nikdy soudruh nebyl, ale samozřejmě tenkrát se všichni říkali soudruhu, to jistě víte, i učitelům a prostě všichni mezi sebou říkali soudruhu, ty, to nedělej, jo, a v pohodě, ať jde dál, pokračuj. No a když to dělal člověk dál, tak zase ty, a to bylo všechno, ale to samozřejmě nebyly 50. leta, že jo, tam to asi fungovalo trochu jinak, ty 50. letech, ale všimněte si, že mnoho lidí dnes, kteří si pamatují ten bývalý režim, anebo ho tak trochu sledovali, co se tenkrát dělo v těch 50. letech, ty politické procesy, tak mnozí lidé říkají, že dnes tomu není vůbec daleko k tomu, co se dělo tenkrát. A vidíme to všichni. Vidíme to na mnoha příkladech, který teď probíhají na mnoho soudních řízeních. Já jsem jeden z nich, kterému hrozí taky pěkných pár let za to, že jsem, víte dobře, že jsem chtěl pomoci své matce, no ale režim jaksi a doktoři, jak si říkali, že takhle ne, že takhle to není, že nemám žádné přeci vzdělání lékařské, tak nemůžu jim říkat, co mají dělat. No, dopadlo to tak, že prostě matka mi po chvíli zemřela, no a nemocnice mi zažalovala, že jsem šířil popelečnou zprávu a tak dále, to víte dobře, jak to je. No, tak to došlo až k soudu. První soud mi osvobodil, byl jsem si říkal snad, to snad není možný, ono ještě opravdu asi nějaký to soudnictví je ještě v pořádku. Říkal, to je dobrý, no ale neradoval jsem se z toho dlouho, samozřejmě došlo k tomu, že se státní zástupce odvolal, došlo to k krajskému soudu, ten to vrátil zpátky a ten samý soud, který mi tenkrát osvobodil, tak mi najednou napálil 2,5 roku z podmínku na 2,5 roku taky. Takže, jak vidíte, je to jednoduchý, takže se zase musím odvolat, ale zase se odvolává, budem se muset odvolávat tomu soudu, který to vrátil, takže tam podle mě žádná velká šance není. A tady se ukázalo, že opravdu to soudnictví je tvrdě, ale naprosto tvrdě pod vlivem prostě těchto, já nechci říkat mafie, ale co jiného to je, pokud se to takto chová. Ano. Takže první, poprvé osvobozen, po druhé naprosto natvrdo. Ten samý soud s těmi samými argumenty nepřipustili další svědky, protože to je zbytečný, že se obhajovat nějak, prostě dostali befel,
že to takto musí se tím řídit, co tam napsali, a že prostě musím být odsouzen. Takže to takhle dopadlo. No, věřím, že když to půjde dál potom, takže to bude všechno už v pohodě, anebo ještě tady jiná možnost. Ale chci jenom říci, že to samé se děje u mnoha jiných aktivistů nebo lidí, kteří se snaží trochu tento režim jaksi odhalit, co to je za podvodný režim. Já nevím, pan Vrábel, že, který ho zdravím, kdo tam je ještě teď, jak se jmenuje, já na ty jména mám velký problémy, jak jsem říkal, už pan Kapal, pan Skála, za věci naprosto neuvěřitelný historik nemůže říct, pan Skála jako výborný historik, nemůže říct něco jiného, než to, co je oficiálně možná překrouceno, možná doví, co je uznáno za jedinou správnou pravdu. A když se snaží to trochu ještě odhalit, upřesnit, tak je to velký problém a je třeba takové lidi odsoudit. No jaký je v tom rozdíl oproti 50. letům? Já nevím teda. Jo, takže Skála, Kapal, kdo ještě? No je jich víc. Ty známý Čermák a tohleto, i když tam je to trochu jinak už, ale taky velmi, velmi těžký. No, nebudu se s tím dál zabývat, to všichni vidíte. Já jenom jsem chtěl říci, že ty politické procesy, které tady začínají, jak si tento režim spouští, tak ty jsou opravdu velká paralela k tomu, co se dělo v 50. letech. A smůla je v tom prostě, že ty lidi už si ty 50. leta prakticky nikdo nepamatuje. A možná ten, kdo si to pamatuje, tak zase musí být, já nevím, na té straně těch současných jaksi lidí, kteří to kritizují, ty 50. léta, i když musí vidět jisté paralely. Ale vemte si to, když celý život, nebo minimálně těch 20-30 let teď, po té revoluci říkám, jaký ty komunisti byli špatné, říkají, jaký ty komunisti byli špatný. A i kdyby to najednou prostě prozřeli a viděli to, že ty paralely jsou tam, přeci nemohou říci něco proti tomu, kdyby se sami zdiskreditovali. Tak a já tu mám telefon, tak já ho vezmu do vysílání, zkusíme to, kdo nám volá. Takže hezký večer. Není to paní Jana? Je to paní Jana. Dobrý podvečer, pane Jápka. Já vám chci říct, že jsem tak stará, že ty 50. leta pamatuju. No, vidíte to. Já se zeptám, a vidíte v tom nějaký paralely s tím poslední rok, dva? No, já bych řekla, že je to ještě horší. Ještě horší, že? Kdyby lidi byli pamětníci, tak by pochopili, že je to ještě horší. A bude to ještě horší. Takže dokavať se neseberou a nevymlátí ty budky, tak se to nezmění. Jo? Protože tyhle parchanti dobrovolně neodejdou. Naopak udělají všechno pro to, aby tam zůstali. Takže, víte, paní Jano, jestli můžete chvilku zůstat na telefonu, protože dneska máme čas na to si popovídat. A já budu rád, jenom... Víte, dobrovolně neodejdou. Pamatujete samozřejmě i rok 89. V té době jste určitě už taky byla trochu aktivní, protože lidi, kteří jsou aktivní dnes, byli aktivní i tenkrát v té politice, že trošičku. Ano. A víte, jak to bylo? Jak to bylo rok předtím? Jak to bylo dva roky předtím? Jak byl ohromný problém s krizí na západě? Vy to určitě taky si pamatujete. A jak ten východ, jak toho východu se to prakticky vůbec netýkalo? A já už tenkrát jsem si říkal, to je divný, že ty prostě tady ten východ asi nikdy nepadne. To je fakt asi na věčné časy, jak se říkalo. A najednou, ejhle, východ, nebo respektive Rusko, nebo Sovětský svaz tenkrát padnul a v tu chvilku, v
tu chvilku se sesypal celý ten východní blok, jak domeček z karet, jeden po druhém. A já jsem si tenkrát uvědomil, že kdyby nepadl ten hegemon, že jo, ten Sovětský svaz, takže by nikdy nemohl padnout ani ty jeho satelity, celá ta Varšavská smlouva a jak se to jmenovalo tenkrát? RVHP, přesně tak, RVHP, Rada vzájemné hospodářské pomoci, že by to nikdy nepadlo. A myslím si po těch zkušenostech právě, že teď je to to samé. Dokud nepadne na západě nějaký ten hegemon, a nevím, jestli to je Anglie, se říká, že Anglie má pořád pod sebou tu Ameriku, nebo to USA, ale asi to USA, protože to je ten sval toho západu, jak se říká, ten vojenský sval, tak dokud nepadnou tito na tom západě, tak tady se taky nic dít nemůže. Tady se můžeme maximálně na to připravovat, abychom věděli, co potom udělat. Stejně tak, jako se připravovali tenkrát různý Havlové a podobně, že jo? Ještě za těch komunistů taky, aby se jim předala ta moc. Ale dneska už bych to viděl, že je třeba to předat už lidem, který opravdu vědí a který opravdu chtějí něco dělat pro ten národ. Jo? Že aby to nebylo zase to samé a zase se to jenom neotočilo. Ne, musí to být už úplně jinak. Takže si myslím, a myslím, že s tím budete souhlasit, nebo ne, nevím, že dokud nepadne ta Amerika nebo ten západ, kde to hodně vře teďkou, že jo, vidíme v té Francii a v Německu a všude, jak to vře, tak to nemůže padnout ani tady, protože oni jsou vyživovaní, tito naši uzurpátoři v této vládě a podobně, jsou vyživovaní tam odsud, veškerá propaganda, peníze, všechno jde tam odsud pro ně. Takže co myslíte? No, já si myslím, že máte v podstatě pravdu, že skutečně se zhroutí nejdřív něco na západě a já to vidím, že nejdřív padne Evropská unie. Ta už je neudržitelná, protože ta, co si vymýšlí, no vymýšlí, samozřejmě, že si vymýšlí, ale protože máme sralbotky ve vládě, no tak oni přesně dělají to, co se po nich chce. Přesně, no, ještě navíc, oni jsou papežtější než papežtí. No správně, oni jsou ještě horlivější. Já když se na ně dívám jenom na internetu, televizi vůbec nepouštím, protože si šetřím nervy, to se nedá ani koukat. To si spustím na internetu jenom někdy tak na minutu a hned to vypínám, protože kdybych je měla vedle sebe, tak vezmu pantofel a umlátím je pantoflama. Jo, co je to za blby? Jo, jeden větší blb jak druhej. Jo, a nejenom, že jsou blbí, ale oni ještě bych řekla, že jdou tomu špatnému naproti. Jo, souzní s tím špatným, jo. Oni jsou charakterově prohnilí skrz na skrz. Něco takového odporného jsme to ještě opravdu neměli. To, když jsme měli premiéra Špidlu, tak to jsem si řekla, fuj, to je hnus. Ty je daleko překonali. Dneska jo. Opravdu zajímavý, že každým dnem překonávají další a další spodní úroveň toho hnusného a té morálky, která tady ještě zůstala. Každým dnem někdo překoná. Jo. Takže to je fakt velmi, velmi těžké. Já jsem něco chtěl říct k tomu a vidíte to, zapomněl jsem, když jsem vám neskočil do řeči, tak jsem nezapomněl. No nic, no tak jestli ještě něco k tomu máte. Ne, to stačí, pane Pavle. Aby mě netáhli, taky nevláčeli po soudech. Já jsem mluvila všeobecně, jo. No jasně. Tak možná, že mě budou honit, že jsem terorista, že bych je umlátila pantoflem. No, vůbec bych se tomu dneska nedivil, protože... No já taky ne. Vidíte to u toho Ševčíka, třeba u toho profesora Ševčíka. Neuvěřitelný. To je něco neskutečného, že? No neuvěřitelný. 50. leta hadr, ty byly ještě proti tomu slabý.
Jo, to se nás čeká ještě, no tak, když si to lidi nechají líbit, no tak to mají. No. Já už jsem stará bába, já už nemůžu chodit někam tamhle na náměstí stávkovat, jo, takže... Dobře, paní Jana, máme tu další telefon, tak já ho vezmu. Jo, děkuju. Mějte se, naschle. Děkuju, naschlenou. Tak, máme tu další telefon, jste ve vysílání rovnou, prosím. To jsem rád, že jsem ve vysílání. Václav z Plzně. Dobrý večer, nebo podvečer. Dobrý večer, paní Lásko. Nebo podvečer, nebo ještě krásně zvidět. No. A sluníčko. Takhle, víte... Mrzí mi jedno, já nebyl jsem komunista, nikdy jsem nebyl komunista, ne. byl jsem teda ve svazu a takovýhle, jsem z vesnice, potřebovali jsme hřiště, potřebovali jsme balóny a takovýhle, potřebovali jsme něco, tak jsme si založili jsme si klubovnu, ale muselo to být pod nějakou značkou. Dobrý, beru, ale nikdo nám neubližoval. Jo. Teda až do tý, bohužel tý okupace, kdy potom jeden kamarád strch v tom jako v čekárně autobusu, tak tam strch tu vlaječku, kterou už bylo dávno po 1. máji a takovýhle, tak tu ruskou vlaječku strhnul. A pak jsme se ho šli zastat, dopadli jsme špatně, nezavřeli nás. Jeho teda... Nevím, jestli to, už si to nepamatuju moc, ale pravdou je, že jeho strejda, který byl vysokým představitelem policie, tak ten se na něj vystaral vyloženě. Dobrý, beru. Nebyly to dobrý časy, ale já si pamatuju, jako malý kluk, jsem 51. ročník, všechno Zápotockýho, já nevím, tohleto. Jo, budování družstva, všechno tohleto. Nebylo to nic pěkného, neměli jsme se krásně, ale takový ty keci, který se dneska vedou, jako jak všechny lidi to... My jsme měli krávu, měli jsme prase, měli jsme pole. Ty pole jsme vlastně měli, co jsme měli, tak jsme malinko, teda to nebyly velký, ty to jsou pár hektarů, ale tak... kvůli nějakému tomu scelení a kvůli i našemu, jako to, tak byli přemístěni tak, aby jsme my k ním měli dobrý přístup, ale aby se ty druhý, který jsme měli, tak ty aby se zaceleli někam jinam. Všechno šlo dobře. Odváděli jsme mlíko, jo. Ale to, co se dneska kecá, to jsou absolutní nesmysly. Jasně, ty, který byli proti tomu režimu, tak měli asi problémy. Tvrdě proti tomu režimu. A nebudeme si říkat, že to nebyli, že to byli lidé, kteří vlastně nespolupracovali za okupace s těma lidma. To se dneska možná projeví, kdyby se obrátila karta, tak se by se to obrátilo stejně. A stejně bychom asi postupovali proti těm kolaborantům. Mně je to jedno. Už je mi, dneska už je to, v mých letech je mi to jedno. Ale faktem je, že to špinění, to absolutní špinění komunistů, říkám, naspali se mezi něch hajzlové. To může potvrdit pan Skála, to může potvrdit kdokoliv z těchto. Já, když jsem vlastně taky jako ten svazák, byl na některých těch jednáních, tak musím říct, že tam se doopravdy vysocí komunisti vysoce se postavili naprosto proti třeba takovým blbům, kteří říkali, že my ten produkt, jak si slušovice. My s tím nesouhlasíme. A my nesouhlasíme s těma lidma, který nesouhlasí. To byli moraláci, to většinou byli. Mm-hmm. A ten vysoký představitel komunistů říkal, víte, to je jenom experiment. To není nic. My zkoušíme něco, ale
faktem je, že prostě nikdo z vás na to nemůže dosáhnout, protože je to experiment. Jo? A pravdou je, zásadní pravdou je, že potom, já nevím, potom hrozným tom 68., který nazdal asi všechny, to jsme z toho byli pak úplně všichni. Ale potom jsme se tak nějak s tím začali rovnat, jo, a de facto i ta Husákova vláda začala dělat dobrý kroky, já nevím, stavby bytů, stavit leto, různé věci, i když ty vtipy jako, já nevím, nelíbí se tato vláda, mi tato vláda vzala mi čokoládu nebo co. Já tě ukážu, milý děcko, po novým roce zdražím všecko a takovýhle. Ale zdražili tolik něco, jako dnešní, ani náhodou. Nemají absolutně takový hovadství a takovýhle idioty. Pravda je, že tam bylo plno hajzlů, který prostě se tam dostali a jak se to začalo najít, tak převlítli kabáty a dneska jsou všude ODS, všude ve všech stranách stanu, já nevím kde. Ale ano, ty hajzly jsou teďko v těch novejch. No. Tuhle ten hnus, který se tady objevil, tak blbej, tak neschopný, tak ne, Ježíši Kriste, traktorista, elektrikář, který mi má tady řídit hospodářství, já nevím, Fiala, který je politolog a nerozumí ani... Ale takhle, já bych to tak nebral, protože za těch komunistů to byli taky dělníci, taky obyčejní lidi, ale používali selský rozum. Jo? A ono to fungovalo. Ano, a když si vezmeme, už jsem se o tom dneska bavili, když si vezmeme rok 87, 88, těsně před tou revolucí tady, tak kam to dospěli s tímto řízením ten východ? A kam ten západ? Na tom západě byla ohromná krize. Tam to byl velký průšvih. Já vím, že tenkrát to bylo kdo z koho. Ano, ten východ byl celkem v pohodě na tom. Ale západ měl průšvih. Tenkrát buď by padnul západ, anebo východ. No nakonec se to domluvilo tak, že padnul východ. No. Podívejte se, Amerika byla v obrovském tom, protože vlastně vírovou atleto měla obrovský zázemí a nebyla napadená. Cpala tamhle, tudle a tále. Ale de facto dneska, teda nevím, ale myslím, že tak v těch 60. letech začala Amerika naprosto plesat ve školství, ve všom. Ano. A tlačí nás taky. My dneska tady máme samý, já nevím, jaký školy, jaký blbosti, ale nemáme. Klaus, který zrušil učňovský školství, tak dneska neseženete instalatéra, dneska neseženete podpokryvače, dneska neseženete nikoho. Ty moji kamarádi, já už se mám problémy, ještě loni mi kamarád les na střechu, a já jsem to viděl, tak jsem říkal, do prdele, to přece nemůžu dopustit, aby ten kluk už vyspat, tak to by bylo na moje zodpovědnost. On mi chtěl pomoct. No, dneska neseženu nikoho. Neseženu no, prostě, kvalifikovaného odborníka. Prostě, když mi bylo 5 let, tak jsme jako od Sokola byli pořádan tábory. Byli jsme pod Rabštejnem, byli jsme pod Zbirohem. Byl tam šéf, to byl mladý kluk, nějaký Hanuš Pešek. Ten později procestoval celou Asii jako montér, jako specialista, jako doopravdy, který tam něco dělal a byl vážený. Když se vrátil, tak to dneska je starý, ale ty jeho synové jsou furt dobrý. Mm-hmm. Jsou to Plzeňáci, no tak co chceme povídat? Dobře, jsem se napil. Je to Plzeň a Plzeň, podívejte se na Škodovku, podívejte se na všechno, co tady jdou v Lehce, nebo cokoliv.
všechno v prdeli. To mohli, klidně to Američani mohli srovnat celý svět, protože dneska je to stejně v prdeli. Dobře. Dobře, pane Václave, necháme to už, jenom si vlastně musíme vzpomenout a uvědomit si, kam to vlastně dotáhl ten Západ v těch 80. letech a kam to dotáhl ten Východ. Někteří řeknou, kdy to jste viděli, ne, kam to dotáhl, jak byli vepředu a to. No tam byl trošku takovej problém, že oni se nechali po válce vlastně těma Američanama, který na té válce vydělali, že jo, ten Marshallův plán, tak oni to přijmuli, tím pádem se ohromně rozjelo to jejich hospodářství, to je logický, protože to bylo prostě zaplacený. Na tom východě ty peníze nebyly, my jsme to odmítli, ale řešilo se to právě tou prací. Šlo to pomalejš, ale šlo to tou správnou cestou. Opravdu dneska to vidíme, tenkrát to nikdo z nás prostě nechápal. Každý odkazoval na to, koukněte, jak jsou tam daleko a jaký tam mají auta, jaký tam mají elektroniku. No to bylo neskutečné, jak jsme jim to záviděli, že? To na to si určitě vzpomínáte. Ale ve skutečnosti je vidět, jak to bylo celkově, jak ten systém západní, ten kapitalistický, jak to dotáhl opět do té krize. Ano, a jak říkám, Východ s těma krizema neměl problém, pokud vyloženě nebyly nějaký šílený embarga z toho východu, pardon, z toho západu na ten východ, jo, a to byly furt, jo, to víme moc dobře, tak oni se s tím vždycky nějak vyrovnal, ten východ se s tím vždycky nějak vyrovnal, nebylo to tak pěkný, takový pozlátko, to nebylo to tak pěkný, to je pravda, nešlo to tak rychle, ale šlo to. Ano, a výsledek byl jasný. V roce 89 ohromná krize na západě, na východě nic se nedělo. To bylo pořád jakoby stejný. My jsme vůbec nic takového nepociťovali. To taky jistě ví všichni, kteří si to pamatujou. Takže tady je vidět ty periody toho západu, toho západního systému, toho kapitalismu. Potom to, jak si schramst, já to dopovím, potom to vlastně padnul teda východ, ano. Západ se vrhnul, to víme dobře, všechno obsadili, všechno prostě zničili, veškerou konkurenci, která tady byla a byla tady, my jsme uměli vyrábět všechno, ne, že tady nebyla, akorát, že ty fabriky byly v takovém amatérském režimu, fungovaly jakýmsi, jo, tam na tom západě to bylo všechno už takový profesionální, ale šlo to prostě. Opravdu se na tom tady podíleli ty lidi, ty schopní technici a schopní lidi. Fungovalo to. Ten, kdo tenkrát něco uměl, tak opravdu byl opravdu k něčemu. Dneska tak odešel na západ. No, ale možná se taky rychle vrátil kolikrát, jo? Protože tam to uplatnění kolikrát ani nenašel. Já to vidím dneska. No. Já, když si scháním instalatéra, no, tak a mám instalatéra v rodině, ale já nevím co, tak ten dělá na západě, jo? No, protože... Když scháním, já nevím koho... Protože tak ten dělá na západě. No, to přesně vidíme, tak tento bylo tenkrát, jako je to tady dnes, že jo, samozřejmě... Proč jsi dostali tady? No, samozřejmě, ale vidíme to dneska jsme dospěli taky do toho stádiu, dneska jsme jako ten západ, že jo, a ty instalatéry a ty elektrikáři a tu nemáme taky, chodí nám sem Ukrajinci, nebo já nevím, kdo už tady dělá dneska z Čechů. Přesně to bylo tenkrát na tom západě, takže my jsme se jenom posunuli o kouse, o 20, o 30 let dál a máme tu krizi přesně tu samou, jako byla tenkrát před těma 30 lety na západě. Takže výsledek je ten, dneska to vidíme úplně jasně a to se opakovalo už několikrát. Ten západ prostě, ano, rychle vystřelí, protože je... Ale on nevystřelí, protože už nemá školy. Dneska už je to problém. Který dneska už neumí ani číst pomalu. Ne, já nemluvím o dnešku. Dneska už je to průšvih. Dneska už je to velký průšvih. Rychle vystřelí, dojde do krize, no a pak se to buď všechno rozfláká, musí se všechno zničit, a nebo zabrat nějaký nový území, kde by to mohli vydrancovat a kde by to mohli udělat. To se stalo v tom 89. a zhruba 20 let se s tím vydrželo, že? A
A jak já říkám, dnes je potřeba, aby ten Západ, vydrancovaný v obrovské krizi, zase šel dál na východ. No a tam stojí to Rusko. A to je ten problém pro ně, že jo. Rusko se postavilo, no a máme to tady. A máme to tady, jak to vyřešit teď? No, kdo ví. Takže Ukrajinu je to jasný, máme. ten, kdo uvažuje... Ukrajinu máme tady u nás, no. My to máme v baráku, všude, co mi budete povídat. No, jo? Jasně. Ty to mají zadarmo, lidi a naše lidi spí pod mostem. Hmm. No, to je druhá věc, tohleto, jako, no, nebudeme to brát takhle, mě zajímá prostě takový to makro, jak se říká v tom velkým, to systémový, no, makro. To systémový, ano, a tohleto jsou takový, makroekonomika. Makroekonomika je v tom, že jenom vzdělaný lidi můžou tenhle stát hrát dopředu. A tyhle lidi, kteří ještě dneska nám říkají, já nevím, jak to, rozum hrsti. Já říkám, rozum hrsti je mi na hovno. Rozum má být v hlavě a v hrsti mají být když tak pěsti a rozbít hlavu. Protože rozum patří do hlavy. Do prdele ne. Dobře. Tak jo. Takže dobrý, tak jo. Jsme to tak zrekapitulovali. No. Děkuju moc. Mějte se. A... Děkuju. Tak a já tam teď pustím nějakou písničku a uvidíme, jak budeme pokračovat dál, jestli zavoláte. Nebo já mám připravený na tu druhou hodinku takový rozhovor s Vezuel. Kdy 20.10. už to bylo, ano, 20.10. jsem dělal pro tu televizi UNC, jsem dělal rozhovor s paní Vezuel, která se zajímá o toho živého člověka. Já nevím, to je takový kontroverzní pro mnoho lidí, ale já v tom vidím docela takovou progresi, protože to jde opravdu až ke kořenu věci, až do nějakého 16. století, ke kořenu věci a ukazuje to všechno, co se stalo s tím světem a jak si nás podrobili, jak nás udělali ty otroky a my jsme za to ještě rádi, pokud si toto všechno neuvědomujeme. Takže je to jedna z věcí. Víte dobře, že já jsem kdysi před těma 10 lety, pomalu už 9 lety, chtěl založit toto rádio kvůli tomu, abychom mohli propagovat, já nemám rád to slovo, ale ukazovat řešení. To byla ta reforma společnosti. Do dneška máme pořady s těmito lidmi, kteří už tenkrát to přednášeli. A já jsem se stal jedním z nich, protože jsem to celkem dobře pochopil, celý ten systém, který funguje především na principu záporných zpětných vazeb. Což je pro někoho nepochopitelný, přece záporných, to nemůže fungovat, ale to jsou stabilizační zpětné vazby, které ten systém nerozkolísají, ale prostě ustabilizovávají ho tak, aby fungoval naprosto v pohodě dál na základě všech možných požadavků nových a tak dál. Opravdu by to mělo fungovat velmi, velmi dobře. Má to tu jednu chybu, kterou si uvědomil už od začátku, že nelze přejít do toho systému postupně, nebo někdo, že by přešel a někdo ještě ne. To je velká chyba, ale proto bych viděl docela zajímavou alternativu k tomu právě toho živého člověka, protože tam může prakticky přejít do toho úplně každý třeba sám. A teď tu máme ještě teda jeden telefon, já ho vezmu. Takže hezký večer. Zdravím, Jirka ze Sedlice, měj se hezky, Pavle. Chci tě pozdravit. Hele, moc děkuji za včerejší náhradu z Kumavky, je perfektně, úplně božská. Akorát mám jednu takovou věc, že zrovna ve středu Míra Zelenka mívá v 9 a v 10 ten generátor lásky, jo. Takže já vždycky musím na půl hodinku přerušit, abych podpořil Mirka taky a jinak je to špičkový, perfektní, jo.
No je to, zase, je to zase něco, já jsem se o tom taky chtěl zmínit, ano, protože ono to, tento pořad opravdu vyplňuje jakousi mezeru, jo, v té edukaci, čili v tom vzdělávání, co se týče toho duchovna, takových těch věcí, o který, na který třeba jiný pořady vůbec nereagují. Takže to je docela, docela fakt zajímavý, mně se to taky moc líbí. A doplňuje to krásně ten, tento portfolio těch pořadů na tom svobodném vysílači. To je pravda, ano, souhlasím. A smekám před panem Oldřichem Lukášem, mám jeho dvě knížky, ještě si musím objednat Šumavu. A ještě je máme. Vždycky, tak si objednám, no. A smekám před ním, jak je vždycky perfektně připravený, jo, opravdu, jak dělám přednášky pro včelaře, jo, takže vím, že taková přednáška 2-3 hodinová není za minutu. Jo, takže co to stojí práce, úsilí a ještě on, když to má opravdu perfektně věcně a nádherně, takže smekám před ním, má můj obdiv. Opravdu, až bude teplejc a budete na ploučku, pokusím se přijet za váma, abych se s váma potkal osobně konečně taky. Dneska jsem tam byl, bylo tam moc hezky a štvalo mi to prostě jet z domů a vysílat. Ale dobře, navíc se neměl vůbec nic připravenýho, takže to je taková, taková krásná ruská ruleta. Já jsem to říkal na začátku, takhle, takhle to fungovalo z kraje v našem vysílání a vždycky právě někdo zavolal, někam se svedla řeč, položil se telefon a zase, a bylo to takový lidový, tak nějak ten, kdo si chtěl něco říci, tak si to řekl. A bylo to dobrý, je to krásný pořad, možná někdo řekne, že jsou to plky o něčem, ale já si myslím, že to je docela fajn. Já to mám rád, takovýto pořady. Takový bezprostřední, nijak prostě nepřipravený, ano, ať každej se ukáže v tom pravým světle, jaký opravdu je. Tedy si něco budeš připravovat, to znáš. Tak to nikdy nebude tak, tak, tak vstřícný, takový pěkný, jako když to, na to nejsi připraven, jsi hozen jaksi do té vody, do té komunikace a teď prostě se ukáže, jestli to v tobě je, nebo to v tobě není. A to je krásný. Mně se to moc líbí toto. Určitě, já to taky obdivuju, protože tady se ukáže, jestli ten člověk je na svém místě, musí se trošku umět i vyrovnat s tou improvizací. No, a mně právě ta improvizace taky tolik problémy nedělá, protože mnohdy člověk jede na přednášku tu včelařskou a najednou oni odjedou na jiné téma. A nemůžu říct, ale to není přednáška, já teď budu říkat něco jiného. Prostě musí člověk zareagovat a je vidět, že jsi v tom jako ryba ve vodě, a v pohodě to zvládáš, takže držím pěsti, ať je štěstí, tam tu nepříjemnost, co jsi zmiňoval, snad ten vyšší stupínek veme rozum do hrsti a možná, že jestli to 16.4. uvidí, že už opravdu bude plná ulice, takže malonko skloní hlavy, ale zatím tomu dvakrát nevěřím, protože to je jedna věc za druhou. Ať už člověk veme sportovce nebo cokoliv, prostě je to takové, no, divné. 16.4. to je ta demoška, že jo, v neděli. No, to je vlastně. Příští, ono to je vlastně příští neděli už, že? Už příští neděli, no jo, ono to utíká. No. Tak jo, hele, Pavle, děkuju moc za vaše pořady, protože fakt kdokoliv, i chlapi další, co jsou tam pro tom, prostě co dělají zase, to jsou, ježiš, když mě vždycky vypadne, odkaď jsou. Jedno, v každém případě jsi mi připomněl, že ano, že musím velmi pochválit minimálně teda toho, no, Petra Václava. Petr Václav, toho jsem ty poslouchal před tebou, protože jsem tady dělal něco do včel, tak jsem říkal, televizi pouštět nebudu, na tu zvědav nejsem dvakrát a právě jsem poslouchal pana Petra Václava. Ano, takže taky on se velmi, velmi se vyprofiloval, velmi se opravdu jako zlepšil a jeho pořady nemají chybu. Opravdu nemají chybu, zvlášť třeba ty pokřivený zrcadla nebo takto. To je tak udělaný, tak perfektně vysvětlený. Já se skláním před ním, opravdu dobrý. Samozřejmě Vítek je naprosto perfektní. To je taky profík už. Ten byl vždycky. Vítek byl vždycky profík a neuvěřitelný. Samozřejmě i ostatní lidi, ale tyto dva se mi zdá, že stále excelují, ano. Takže přesně tak. A líbí se mi od něho, já jsem mu tam psal nějaký takový mailík,
ohledně medu, jo, včelího. A mně se na něho líbí to, že ne, že by mi skočil na vejčku a někde to prezentoval, jestli bych mu to neozdrojoval. No tak jsem si dal prostě celý večer práci, dohledal jsem zdroje, tak aby to bylo podložený, a pak on to teprve vzal. Tak to má být, protože pokud něco mám někde prezentovat, tak musím to mít ozdrojovaný a podložený fakty. A ne, že si cucám z maličku u nohy něco a pak se budu stokrát omlouvat, že jsem řekl pitomost. To tak se dělat nesmí a nemělo by. Dobře. Tak jo. Tak jo. Tak děkuji, hezký večer. Děkuji. A měj se hezky a ahoj. Ať včely lítají, už za chvilku už budou nosit ved. Uvidíme, no, jak to dopadne všechno. Tak jo, hezký večer a držím pěsti. Ahoj. Ahoj. Tak, já teda ještě to dopovím. Chtěl jsem říci, že tam potom té hodince, teďko ona je hodinka, tak já tam, abych to mohl pustit prakticky rovnou, protože ono to má hodinku. Já jsem si myslel, že ještě občas se tam jde zastavím a nebo ne, já tam to nepustím s tou vizuálně, já tam pustím něco jiného, ale bude to taky oživen člověku a bude to jakýsi výklad. Teď nevím, jestli to bude dobře. Já pustím písničku přeci jenom, protože nevím, kolik lidí poslouchá, kteří mají zájem o toho živého člověka a kolik to berou jako nesmysl a kolik jako opravdu vážnou věc a ještě se v tom zdaleka neorientují. Ono to je opravdu fakt velmi těžké na pochopení, protože to je takový prozření neskutečný, že málo kdo je vůbec ochoten tomu uvěřit, co se vlastně v té minulosti stalo. Takže já tam dám jednu písničku a uvidíme, jestli to tam pustím. Tak jo, zatím tahle tu tam šoupnu. Rozkradli naši zem ti, kdo ji měli chránit, majetky vzali útokem, my nemohli se bránit. Potomci hrdinů, ne, špína bez páteře, jdou cestou zločinu, bzdí u večeře. Politik krade ve dne v noci, čím více lží, tím víc moci. Plastence rasistou v TV nálepkují metodou salámovou svobody ukrajují. Naše zem umírá bez hrdinů, bez hranic. EU nás vydírá za hnutím jitrnic. Pískne se v Bruselu a už aportují, řepky na poli se těžko lidé nají. Praždí se v Doněcku, v Paříži na Sinaji, šílená hausfrau v Německu zve hosty, co nás roztrhají. Ruska se straníme, dnes posloucháme NATO, bát se prý nemusíme, ale už skupují zlato. Západ se změnil, ale změnil se i východ, za polopravdy platíme a prorok hlásí příchod. Posloucháte Svobodný vysílač. CS. Projekt internetového svobodného rádia. Tak mi zavolejte. Když vám něco nebude jasný, zavolejte, budeme se snažit to společně rozebrat, protože ani mně to není zdaleka všechno jasný. Takže zavolejte vždyť tak. A hrdodně zvítám některých zo zakladajících členů našho slovenského ľudového zhromaždenia a mojich najbližších spolupracovníkov na ceste pravdy a obrovskej zmeny.
Takže vítam Sveťu. Dobrý večer želám vám a všetkým poslucháčom. Vítam dnes aj Kiku. Dobrý večer všetkým želám. Vítam Peťku. Krásny dobrý večer. No a ako jediného muža medzi nami vítam dnes aj Martina. Dobrý večer prajem. Dnes sa budeme baviť o spôsoboch, ako presadiť slobodu a skutočné právo. Erózia našich práv ako živých bytostí neustále klesá v každej krajine na svete. Takmer počas posledných dvoch storočí a to, čo sa deje teraz, tak je vlastne len vyústenie všetkých týchto procesov. Teraz sa však po celom svete formujú skutočné ľudové zhromaždenia, de jure, na získanie našich najzákladnejších a neodňateľných práv jedno po druhom. Tieto zhromaždenia sú robustnými fórami a nie sú len fórami niekoľkých vyvolených, ale sú určené tiež na premyslenú a inteligentnú diskusiu o úplnom uznaní práv a povinností jednotlivca ako živých bytostí. Prostrednícom čestnej a konštruktívnej diskusie o mierových spôsoboch obnovenia všetkých štátov na planéte Zem. A samozrejme na obnovenie neodňateľných práv na život, slobodu a hľadanie šťastie pre všetkých ľudí vo všetkých krajinách. Je to akési osobné vrodené porozumenie a vnútorná túžba jednotlivca sa spájať s inými, ktorí majú také isté vnútorné porozumenie. Spoločne sa budeme snažiť a snažíme o presadenie týchto práv v pokojnom zhromaždení, o ktorom dnes budeme hovoriť, na nápravu prostredníctvom a samozrejme prostredníctvom práva neodňať na zatie si práv od tých, ktorí porušujú tieto základné a nevyvratiteľné a neodňateľné práva. Konečným cieľom je akési minimalistické riadenie, ktoré zabezpečí základy pre život pre všetkých. To sú vlastne základy, ktoré všetci poznáme. Jedlo, oblečenie, prístrešie, voda, energia a tak ďalej. Pretože dnešný systém zlyháva. Dnešný systém je založený na závislosti kontroly, obmedzení, strachu, vojny a nedostatku. A my ho chceme nahradiť spoločným kurzom, spoluprácou podľa univerzálneho prírodného zákona. Tým sa obnoví vlastne nielen kreativita, ale aj inovácia, súcit, sebaurčenie národov. A to všetko bude viesť k prosperujúcejšej a harmonickejšej budúcnosti pre nás všetkých. Predtým, ako si povieme, alebo ako nám Sveťa povie o Slovenskom ľudovom zhromaždení, chcela by som sa trošičku vrátiť k takej jednej problematike, o ktorej som ja osobne už veľakrát hovorila, ale chcela by som sa opýtať teba, Kika, ako sme sa vlastne dostali pod alebo do područia toho ľudného práva? Takže lovné právo je to vlastne, dáme tomu, starý slobodomorajský systém. A jeho obludnosť a rozmery sa pokúsime načrtnúť dnes v bodoch. Kedysi Henry Ford povedal, že je dobré, že ľudia nerozumejú nášmu bankovému a peňažnému systému. Ak by rozumeli, verím, že by bola revolúcia. Určite ste si všimli, že na mnohých oficiálnych dokumentoch je vaše meno písané veľkým tlačeným písmom. Určite na bankových kartách, daňových dokumentoch a tak ďalej. Voláme to kapitálky. A keď si
pozrieme na slovo kapitál, čo to znamená kapitál? To sú prostriedky, ktorými je financovaná firma. Pojem ľudské zdroje už naberá na iných obrátkach. Keď sa vlastne dieťa narodí, každý vieme, že do 3 dní ho musia rodičia nahlásiť na matrike a je dieťaťu vystavený rodný list. Normalizované verzie rodných listov sa používajú od 30. rokov a zhodou náhod je, že je to len pár rokov po založení Fedu. Tak sa vytvorila legálna fikcia alebo legálna osoba. Táto legálna osoba vás identifikovala, aby ste mohli byť zaregistrovaní do korporácie. Štáty sú korporácie. Nie sú to štáty, sú to korporácie. Musíme si zvyknúť na túto terminológiu. A sme zaradení do legálneho systému vzdelávania, zdravotníctva, dôchodku, benefitov, vodický preukaz, rozvoz pošty a tak ďalej. To ponúka štát. Na oplátku ste zaregistrovaní ako hnutelný hmotný majetok. Má to výraz, volá sa to chattel. Rodný list má registračné číslo a registrovaním mena je vytvorená tá legálna entita, korporátna osoba. Rodný list sa používa ako záruka k získaniu dlhopisu, ktorý je vystavený na číslo na rodnom liste. Ten je potom likvidovaný v bankách, v poisťovniach a obchodovaný na burze cenných papierov. Hodnota človeka je vypočítaná na základe našej budúcej komerčnej hodnoty, skutočných a intelektuálnych schopností, práv, duše a hlavne energie. To energie chcem počiarknúť. Len tak pre zaujímavosť, Američania sú ohodnotení na $630,000 pri narodení. Všetko prebieha prostredníctvom občianskeho preukazu, to je vašej fyzickej osoby, ktorá je vo vlastníctve štátu. Tak bol vytvorený tzv. Foreign Citizens Trust Account, alebo niekto to volá CESTUIQ Trust. Slovensko je takisto korporácia, tak ako USA, ako Nizozemsko, ako Nemecko, ako Česká republika. Vôbec sa tým netája. Napíšete na úrad vlády, pýtate sa na korporáciu Česká republika a dostanete oficiálny dokument, kde to vôbec nepopierajú a hovoria, že to tak je. No a občan sa stáva zábezpekou štátneho dlhu, alebo keď sa na to pozrieme z iného uhlu, stáva sa veriteľom štátu. A trošku sa vráťme do takých perličiek v histórii. V roku 1862 slovo osoba sa spomína v odseku 68 zákona o vytvorení vnútorného príjmu, výnosu na zaplatenie dlhov. Po auguste 1862 každý jednotlivec, firma alebo korporácia je referovaná ako osoba, osoby, ak nie je definované inak. Odsek 1, dodatku 14. Všetci občania podliehajú vláde, a tento sa mi najviac páči, odsek 4. Nemôžeš legálne spochybňovať, na čo vláda míňa peniaze, ale musíš zaplatiť svoj podiel dlhu. Takže, poďme trošku ku korporátom a bankrotom, ktoré boli takými prostriedkami na to, aby sa ľudia v podstate speňažili. V 1907 USA Incorporation, to je jedna z korporácií USA, alebo ich je viac, bolo ich viac, tu prichádza prvý bankrot. A korporácia zastavila štátnu pôdu aj súkromnú pôdu ako zábezpeku za štátne dlhy. Woodrow Wilson, 28. prezident, sa stretol s dobrým priateľom Edwardom Mantelom Houseom a na svojich spoločných stretnutiach riešili, ako speňažiť občanov. A teraz budem citovať z knihy The Papers of Woodrow Wilson. Veľmi skoro každý Američan bude musieť registrovať svoje biologické vlastníctvo do národného systému navrhnutého, aby sledoval ľudí a ktorý bude operovať na systéme záväzku. Touto metodológiou vieme prinútiť ľudí, aby sa podrobili našej agende,
čo ovplyvní zabezpečenie cenných papierov ako protihodnotu za naše papierové fiat peniaze. Každý Američan sa bude musieť registrovať, bude našim hnutelným majetkom a my budeme nad ním držať úrok navždy pomocou obchodného zákonníka pod schémou zabezpečených transakcií. Myslím, že ľudia potrebujú viac času, aby sa im to, čo som teraz povedala, vsiaklo. Aby im to siaklo, aby tá informácia prešla. Oni to vôbec netajili. V 32. druhá vládna korporácia vyhlásila bankrot a v 33. Roosevelt, Franklin Delano Roosevelt vyhlasuje, že zákonné obchodné mená sú mená Foreign Sighted Trust, cestuje Q, ktoré slúžia ako zábezpeka dlhov USA Incorporation. Čiže tento obludný systém uplatnili v USA. Potom sa rozrástol ako rakovina po celom svete. Všetkým krajinám bolo vnútené členstvo v OSN, zjednotilo sa námorné právo s ekonomickým. Všetky štáty naskočili na tento systém, aby mohli a smeli sa podieľať na svetovom obchode, vývoze a dovoze. Keby nesúhlasili, ich tovar by mohol byť beztrestne ukoristený a nebolo by to pokladané za pirátstvo. Aj v alternatíve sa vôbec nerozoberá téma pošta a Postmaster General. V podstate tento kolos riadi pošta, poštová únia, a na vrchole, ktoré je Postmaster General, vždy to bola britská koruna. Prosím ťa, môžeš povedať divákom, máme my takého Postmastera General na Slovensku? Ale samozrejme máme. Čiže znamená to, keď bola privatizovaná pošta, teraz netuším, či to bola J&T alebo to bola Penta, že vlastne celá tá pošta je v súkromných rukách v podstate. Spadá pod poštovú úniu určite. Mm-hmm. To je veľmi zaujímavá informácia, ktorá vlastne nie je len v USA, ale funguje to tak aj na Slovensku. A mnohí možno, že ani netušili, že máme Postmastera generála aj na Slovensku. Každá krajina má poštu, poštovú službu. Spomeniem takú perličku, prečo tá pošta je tak dôležitá. Keď Briti počas vojny o nezávislosť rozbili Washington, vyplienili Washington, jediná budova, ktorá ostala nedotknutá, môžete hádať, ktorá to bola? Budova pošty. Takže ono zdá sa, že pošta nie je, každý nadáva tú našu poštu a že nie je nejaký spôsob výnimočná, ale opak je pravdou. Tak vlastne, kedykoľvek použijeme peniaze, spadáme pod kontrakt. Pod jednotný obchodný zákonník, to je vlastne medzinárodné obchodné právo. Aj štáty sa musia riadiť jednotným obchodným zákonníkom, a štáty, ministerstva majú svoje čísla, sú to tiež firmy, súdy, úrady, polícia, inštitúcie majú čísla DANC, ktoré sú v registri DANC ako firmy. Úrad vlády, je tam súd, všetky obce. Prečo majú obce i čo? Na čo ho potrebujú. A ešte keď sa vrátim k trustom, ľudia by si mali by si nejak ozrejmiť terminológiu, čo to je ten trust a čo je to bond. Lebo sa to často spomína a pýtali sa ma, čo to je, aký je v tom rozdiel. Trust je zverejnický fond. A zaujímavosťou je, že v českom občianskom zákonníku sa tento termín objavil v roku 2012, svieženecký fond. Bond je dlhopis. Čiže svieženecký fond je to ako taký dážnik, ktorý pokrýva nejaký majetok
A bond je dlhopis. Takže Môžeš nám prosím ťa ešte vysvetliť, teda čo to znamená prakticky pre tých ľudí? Každý, keď sme registrovaní, dostaneme, sme vlastne cez IQ trust. Každý z nás je taký malý trust, predstavuje trust. Vieme o troch účtoch, ktoré sú pridelené každému človeku. Čo sa týka bondu, bond je dlhopis, ktorý je obchodovaný na burze. Rodný list má nejaké číslo a investori investujú do vášho rodného listu, do vašej aktivity, budúcich výnosov, budúcej komerčnej hodnoty a ten bond ako dlhopis zarába peniaze štátu. Ja ti ďakujem za obsiahle vysvetlenie. Možno, že sa to budete čudovať, že stále rozprávame o Amerike, rozprávame o Slovensku, ale takisto, ako sa vlastne celý tento proces v Amerike začal, tak budeme naďalej rozprávať o Amerike, pretože tam sa začali vlastne počiatky všetkých týchto zhromaždení. Takže ak ťa môžeme ešte, Kika, poprosiť, mohla by si nám povedať niečo o histórii týchto zhromaždení, aby sme potom mohli nadviazať na to, čo robíme na Slovensku? Samozrejme. Takže história zhromaždení v Spojených štátoch. Počiatky koloniálnych zhromaždení sa datujú do 17. storočia, konkrétne do 1619. vo Virginii. Kolonisti, ktorí prichádzali a usádzali sa v novej zemi, potrebovali systém samosprávy a tak vlastne nadviazali na Magnu Chartu a zhromaždenia barónov v Anglicku, ktoré slúžili na spravovanie stability a bezpečnosti v oblasti. Tieto zhromaždenia sa formovali v 17. storočí. V každej kolónii môžeme spomenúť New England, Pennsylvania, Rhode Island, Virginia, Connecticut. Poznáte ich z historických filmov, akurát, že sme nevedeli, že tu sú zhromaždenia. Keď si pamätáte Patriota, tak sa schádzali v kostole po bohoslužbe a diskutovali o nejakých problémoch, o problémoch, ktoré mali. Pred občianskou vojnou v 1861. sa Amerika schádzala v zhromaždeniach na úrovni obvodu, takzvaného county, alebo mesta. Túto skutočnosť sa elity snažili vymiesť z pamäte vyše 150 rokov. Zhromaždenia sa stretávali pravidelne a zvyčajne po bohoslužbe v kostoloch, aby diskutovali sťažnosti a takisto prediskutovali pokyny, ktoré potom odovzdávali svojim zvoleným úradníkom. Keď začala občianska vojna juh proti severu, zhromaždenia boli rozpustené, pretože sa potrebovali sústrediť na vojnu. A v 1863. Lincoln vyhlásil stanné právo cez tzv. Labor Code. A osobné vlastníctvo a občianske práva a slobody boli prenesené na vládu. Lincoln avšak nikdy nepodpísal mierovú zmluvu, čiže Labor Code v podstate trvá a USA spadajú stále pod vojenskú vládu. V 1868. ilegálny kongres odsúhlasil, že Spojené štáty sa stali korporáciou s novou korporátnou vládou a korporátnou ústavou v uvadzovkách alebo listinou. Pôvodná ústavná vláda bola daná do spiaceho modu, avšak nebola nikdy zrušená. De jure zhromaždenia sú zhromaždenia patriotov, ktorí chcú prinavrátiť krajinu späť do systému zvykového práva ľuďmi a pre ľudí. Elity dokázali ľuďom sugerovať lož, ktorú rozširujú viac ako 150 rokov a to, že sú len tri zložky vládnej moci, a to zákonodárna, výkonná a súdna. Avšak podľa pôvodnej ústavy existujú štyri zložky moci, a prvou a najdôležitejšou zložkou moci sú zhromaždenia a veľké poroty tvorené ľuďmi.
Ostatné zložky vládnej moci sú podporné a spadajú pod prvú zložku moci. Čiže taký exkurs do histórie. Čiže hovorila si o zhromaždeniach vlastne, o zhromaždeniach patriotov, ktorí chcú prinavrátiť krajinu späť do systému zvykového práva. A vlastne o to sa presne snažíme aj na Slovensku. Takže ja by som sa opýtala, Sveti, môžeš nám prosím ťa povedať, ako vzniklo u nás to ľudové zhromaždenie na začiatok? Samozrejme. Tento vývoj u nás bol zaujímavý a rozhodne nebol priamočiary. Predchádzalo mu naozaj mnoho hodín, dní, týždňov a mesiacov hľadania, štúdia a získania rôznych znalostí. Nemohli sme sa celkom opierať o našu históriu, ako to bolo v Amerike, ako nám tu pred chvíľočkou vysvetlila Kika. U nás v podstate sme sa dostali k zorganizovaniu prvého celonárodného a celoslovenského zhromaždenia, ktoré bolo u nás v Lučenci, trošku iným spôsobom. Ale napriek tomu bolo logickým vyústením všetkých našich predošlých aktivít. Naše začiatky majú korene v žurnalistike. Na niekoľkých platformách sme mnohí z nás, a najmä teda tých, ktorých my pracovne nazývame zakladatelia, pracovali v internetových novinách, ako sú internetové noviny Dole kráľičov norov, insidery, potom boli tam rôzne youtuberské aktivity, vezuelky. No a cez rôzne tematiky, kde nás zaujalo hnutie Q najprv, to bola taký prvotný podnet, sme sa cez hĺbší ponor dostali do témy a objavovali sme utajené pravdy, ktoré sme dovtedy skutočne nepoznali a boli pre nás v mnohom prekvapujúce. Pri tejto práci sme narazili na skupiny pohybujúce sa v podobnej téme. Získavali sme na ne kontakty a osobne sme sa zainteresovali napokon aj v nadnárodných aktivitách, čo nám veľmi pomohlo, pretože tieto témy sú o mnoho viacej spracované v zahraničnom priestore, ak to tak môžem povedať, ako u nás na Slovensku. Aspoň pred 2 rokmi to tak bolo. Samozrejme, že teraz už aj po našej práci sa tieto témy dostávajú aj k nášmu čitateľovi, k nášmu poslucháčovi. Takže po zoznámení sa vlastne s týmito platformami na úrovni filozofických základov a pozdejšie samozrejme aj pragmatických postupov sme sa dostali vlastne k rozhodnutiu, že je potrebné začať riešiť túto problematiku pragmaticky, v praxi. Pretože v podstate jedno bez druhého, či tie filozofické základy alebo pragmatické postupy by neboli životaschopné a boli by naozaj len teóriou, o ktorej môžeme snívať. Takže, ako som povedala, tí naši zakladatelia začali pripravovať dokumentáciu. Tá dokumentácia bola potrebná na prvotný zápis do Siene Amenty. K tomu sa ešte dostaneme ďalej v diskusii, takže k tomuto sa ja podrobnejšie nebudem teraz vyjadrovať. Ale po mnohých organizačných úkonoch sme sa dostali k zvolaniu prvého zakladajúceho zhromaždenia, ktoré bolo v Lučenci na juhu Slovenska a bolo 10. júla 2021. Zvolali sme asi okolo 100 účastníkov, z ktorých potom naozaj osobne sa dostavilo 70 a boli v podstate takmer zo všetkých okresov celého Slovenska. Na tomto zhromaždení sme zoznámili všetkých prítomných so základnými princípmi, na ktorých bude stať a pracovať ľudové zhromaždenie živých ľudí Slovenska. Prečítali sme deklarácie a inú základnú dokumentáciu, aby si všetci vytvorili obraz o tom, čo ponúkame ľuďom, ktorí sa budú chcieť zapojiť do budovania nielen tejto komunity, tohto zhromaždenia, ale v podstate budúceho usporiadania vlastne Slovenska v
ale v medzinárodnom kontexte samozrejme. No a ďalej sa tu vytvoril jeden základný orgán ľudového zhromaždenia, to je Veľká porota, kolektívny rozhodovací orgán. A položili sme tiež základy štruktúry ľudového zhromaždenia živých ľudí tým, že sa vytvorili už základy okresných zhromaždení. A to bol vlastne začiatok práce, ktorá nasledovala a pokračuje náš do súčasnosti, pretože máme za cieľ pripraviť všetku dokumentáciu a celú štruktúru tak, aby sme mohli pristúpiť k legalizácii, nie k legalizácii, ale k, vlastne k tomu, aby sme mohli dať podanie na medzinárodnú platformu do Hágu. No, ako už bolo vlastne povedané, tomuto obrovskému kolosu predchádzal teda ten polročný proces prípravy dokumentácie k zápisu do Sieniamenty a naozaj sme pripravovali veľmi svedomite všetky veci. A mnohí sa na tieto Sieniamenty pýtajú, ale teda nevedia, čo si presne asi tak majú pod nimi predstaviť alebo čo tie Sieniamenty sú. Tak by som to trošičku chcela objasniť, ale ešte predtým, ako objasním, čo to asi je. Na obrazovke sa vám teraz zobrazí vlastne už naša ratifikácia Slovenskej republiky v Sieniach Amenty. A vlastne je to ratifikované pečaťou, teda veľkou pečaťou administratorky kvantového systému. Takže čo tie Siene Amenty sú? Siene Amenty boli vlastne prísne stráženým tajomstvom od čias založenia pred cca 550 miliónmi rokov. A sú to dimenzionálne priechody, ktorými človek musí prejsť, aby mohol zostúpiť zo Zeme, a teda von z tohto Matrixu a z našej matice času do dimenzionálnej reality. Je to tiež morfogenické pole vedomia Zeme, ktoré energeticky nadobudlo tvar gule, čiže taký istý tvar, ako má naša Zem. Tieto siene boli pomenované podľa časti morfogenického poľa Tary, čo určite už všetci viete, že Tara je vlastne pomenovanie našej Zeme v 5D. A toto pole obsahovalo otlačok krajiny Mu a jeho obyvateľov. Čiže tá sieň Amenty, fyzická sieň Amenty bola časť planetárneho jadra Tary, ktorá sa energeticky pripájala k portálom na kontinente Mu. Tiež sa pripájala k hviezdnym bránam, vlastne pomocou hviezdnej brány D3, prostredníctvom 6 priechodov časového portálu. A toto umožnilo v tých sieniach Amenty fyzicky zaznamenať všetky udalosti a históriu planéty Zem. A vlastne tieto priechody vytvárajú teleportačný zostup Zeme 3D na Taru 5D. Pozemské siene Amenty, čiže tie fyzické siene, sa otvorili v roku 2012 a odtedy tam majú vlastne prístup ľudia, ktorí sa tam vedia dostať cez Reušov kód a tento možno použiť v úvodzovkách ako akési vozidlo na návštevu týchto siení Amenty. Aby ste mali takú väčšiu predstavu, tak vlastne v sieniach Amenty je umiestnených 590 veľkých kníh viazaných v koži so všetkými našimi zemskými historickými záznamami. Môžete tam ísť ako jednotlivec a požiadať o usmernenie k informáciám, ktoré sú pre vás, ktoré potrebujete vedieť alebo sú pre vás v tejto chvíli najrelevantnejšie. A v podstate ako jednotlivec si prečítať aj knihu so svojím životným poslaním alebo božským plánom, zdrojovým plánom. Je to v podstate vyššia dimenzia ľudskej evolučnej pamäti. Čiže tu ide o evolúciu celého ľudstva. Prečo je dôležitá tá vlastne sféra Amenty?
Ona v spojení s modrým plameňom sprostredkúva planéte a jej obyvateľom spôsob zostúpenia a akýsi evolučný proces celej planéty a jej obyvateľov. Čiže poznať skutočnú históriu je veľmi dôležité pre zmenu systému na celom svete. Preto sa vlastne tie padlé rasy neustále pokúšali o dobitie týchto síni Amenty, pretože oni potrebujú vlastniť prístup a chceli vlastne dosadiť tú kritickú masovú populáciu svojich hybridných ľudských ras, ktorej šablony DNA vlastne sú s obratenou sekvenciou. Chvala Bohu sa to nestalo a môžeme pokračovať na ďalšom zostupe. A je veľmi dôležité, ako som už povedala, vedieť skutočnú históriu Zeme. A ja by som bola rada, keby nám to Martin trošičku viacej ozrejmil. Skutočná história Zeme. Neromantizovaná, neskrátená chronologická reprezentácia všetkých udalostí tohto sveta a rôznych druhov je akt základného porozumenia pre účel týchto záznamov. Nie je to preto, aby sme nariekali, hnevali sa a mali zlé úmysly, ktoré nás opäť vťahnú do frekvencií nenávisti, odporu, krviláčnosti či pomsty alebo odvety. Ale jednoducho, aby sme mali materiály, z ktorých sa môžeme učiť. Takže už nikdy viac nezažijeme genocidné oslabenie páchané na toľkých zdrojových bytostiach z Midgardu. Už nikdy viac proste. Ide o to, aby sa ľudia naučili správne rozlišovať medzi pravdou a fikciou. Tiež ako súčasť bude strávenie veľkého množstva informácií a učenia sa. Zobral som to ako časť svojho osobného poslania a začal som budovať knižnicu dokumentov, kníh, audiosúborov a videí na Králičej Nore, ktorú nájdete na adrese kraličianora.org. Uvedomte si, že vaše práva končia tam, kde začínajú práva iného. Je osobnou zodpovednosťou každého z nás rešpektovať, ctiť a chrániť tieto práva pre nás a všetkých ostatných. Staňte a postavte sa, vykročte vpred a hovorte v úcte k sebe a nie k ostatným. Myslíte konštruktívnym, nie destruktívnym spôsobom, aby ste našli a implementovali riešenia. Sila je len a len naša na obnovenie ľudskosti pre túto a pre budúce generácie. No a keď hovoríme o obnovení budúcich generácií, tak je tu istý plán, ktorý je nielen na obnovenie ľudstva, ale samozrejme na obnovenie planéty. A ja teraz dávam slovo Peťke a Peťka nám niečo povie o tomto pláne. Ďakujem. Budem hovoriť o globálnom pláne obnovy planéty Zem. Naša planéta je denne devastovaná. Vzduch, čo dýchame, je znečistený. Jedlo, ktoré jeme, je striekané škodlivými látkami. Naše školstvo a nemocnice sú vo veľmi zlom stave. Právo ľudí je už len fráza. Mladí sú čoraz viac voči svojim ľuďom nepriateľskejšie, ale my ľudia to vieme zmeniť k lepšiemu. Ako? A teraz vám poviem, čo je plán, globálny plán obnovy. Je to súhrn zmien pre prospech všetkých v našom meste, v našom kraji, krajine a na planéte Zem. Zmeny sa budú vytvárať prostredníctvom zhromaždení ľudí. Zo základných myšlienok vyzdvihnem teraz len tie najdôležitejšie. Obnova poľnohospodárstva. Čisté potraviny bez pesticídov. Poľnohospodárske systémy sa musia obnoviť v prírodných postupoch. Návrat k ekologickej produkcii bez byrokracie, ako je dnes. Miestni dodavatelia a obchodníci budú mať prednosť pri všetkých projektoch infraštruktúry krajov. Čistá voda a vodné toky musia byť obnovené do pôvodného stavu a tak aj udržiavané. Žiadne GMO, umelé chemikálie, umelé potraviny. Na všetko sa musí používať už iba organické hnojivá. Každý má právo na vyliečenie z akejkoľvek choroby. Uprednostnené budú zdravé výrobky, zmenia sa liečebné postupy, uprednostnené budú organické doplnky a lieky, ako sú homeopatické, naturopatické výrobky a služby a iné.
Všetky pokrokové technológie liečenia musia byť ľuďom voľne dostupné. Školstvo. Bude podporované tvorivé prostredie na učenie bez neustáleho súťaženia založené na spolupráci jednotlivcov, prospešnému cieľu a učenie umenia. Viac a rozsiahlejšie si k tejto téme môžete nájsť aj na našej stránke nzosr.sk. Toto je plán. Je čas prevziať kontrolu nad našimi životmi, bohatstvom, budúcnosťou národa, pre nás a naše deti. Je na čase, aby sme znovu získali to, kým skutočne sme. Aby sme sa videli s empatiou a snažili sa byť skutočne slobodní. Ak nie ty, kto? Ak nie teraz, tak kedy? Ďakujem ti, Peťka, za stručnú prezentáciu globálneho plánu obnovy. Povedali sme si tu podstatné body a povedali sme si, kde ich nájdu, ak by náhodou chceli, ja to ešte raz opakujem, je to nzosr.sk v kolónke globálny plán obnovy. A možno sa ľudia pýtajú alebo zamýšľate sa, ako to teda chceme technicky urobiť, lebo taká obnova planety Zem nie je nejaký plán. A moja odpoveď je cez kvantový systém. Ak si teda neviete celkom dobre predstaviť, čo ten kvantový systém je, alebo sa o tom veľmi veľa hovorí, ale nikto presne nevie, že čo to asi je a akým spôsobom to funguje. A vlastne kybernetický systém, alebo nám známy ako systém AI, obsahoval viacero systémov rôznych frakcií, ktoré ovládali kontrolóri. A títo kontrolóri asi od roku 1998 sa vlastne infiltrovali prakticky do každej spravodajskej agentúry na planete Zem a vždy sa uistili, že šírenie informácií bolo v ich prospech. Tiež sa infiltrovali do centrálnych bankových systémov počnúc roku 1913 a pokračujúc až do implementácie banky pre medzinárodné zúčtovanie alebo Bank of International Settlement, ktorá je vo Švajčiarsku. A toto bola len akási ďalšia kontrolná štruktúra. Možno neviete, ale žiadnej centrálnej banke na planéte Zem nemohlo byť vydané registračné číslo centrálnej banky, pokiaľ nebolo od hlavného čísla, ktoré bolo tiež kontrolované na tzv. Bezpečnostnej úrovni D. Takže aj ilúzia, že toto všetko je kontrolované akoukoľvek ľudskou pokrovnou líniou, všetci vieme, o čom hovoríme, alebo nejakou rodinou, bola len ilúziou, pretože to konečné rozhodnutie o tom, či niekto získal túto centrálnu banku, bolo urobené na samotnom vrchole. A na tom vrchole vlastne rozhodovali o tom, povedzme si, nie ľudské bytosti. To boli tí skutoční kontrolóri umelej inteligencie. Takže v podstate tá každá následná dohoda, každá centrálna banka a tak ďalej bola iba zhromažďovaním väčšieho počtu ľudí a národov pod tou istou kontrolnou štruktúrou. A vrátane Spojených národov, ale o tom tu už dnes Kika hovorila, takže ja sa o tom už nebudem sa tomu viacej venovať. A keď hovoríme o skutočnom a pravom kvantovom systéme, a to by som chcela zvýrazniť, nie o tom trumpovskom, ktorý je len fabrikácia IBM, je to o kvantovom systéme pre ľudí. Tento kvantový systém môže preklenúť dimenzie a čerpať z minulého času a budúcnosti, ktorá ešte len príde. A on je založený na svojej schopnosti mapovať v čase zámery. Preto sa niekedy aj nazýva kvantový finančný a mapovací systém. Prebieha to tak, že číta mozgové vlny a pozná zámer a je uzamknutý sekvenovaním DNA, teda živej DNA jednotlivca. Nie jeden individuálne, ale vlastne všetky. Čiže to znamená v praxi, že vaše bohatstvo je váš dobrý úmysel a váš dobrý zámer.
a tento zámer je zakodovaný do DNA jednotlivca. A v prípade národov celých je to RNA z pôvodných zdrojov uvedeného aktíva. To znamená, že po uzamknutí vlastne účtov cez kvantový počítač nikam inám bohatstvo daného národa pri prerozdelení ísť nemôže. Je to pre bezpečnosť našej ľudskej rodiny. Spôsob, akým je tento systém naprogramovaný, je taký, že nie je možné obísť a plány elity na ukradnutie bohatstva, či už jednotlivca ako osoby alebo celému národu, je blokovaný. Tento systém, čo je veľmi dôležité, nerozoznáva akúkoľvek kráľovskú líniu, iba líniu zdroja, ktorá je prítomná v každom z nás. Tento systém je naprogramovaný tak, že všetci sme synovia a dcery jedného skutočného kráľa a tým je samotný zdroj alebo boh alebo stvoriteľ. Preto tí, ktorí vyhlasujú, že sú králi kráľov a podobne, teda sú iba prostredníkom umelej inteligencie na znovu získanie kontroly a na spätné zaradenie do Matrixu. Tento systém nepozná priestor, nepozná čas, pozná iba zámer. Nie je to zdroj a nebol vytvorený, aby zdroj nahradil. Vlastne keď o ňom hovorí sama adminka, tak ona hovorí o ňom ako o systéme, ktorý bol naprogramovaný tak, že je schopný pracovať samostatne aj bez jej fyzickej prítomnosti prostredníctvom tzv. Many. Preto sa teda pečať many nachádza aj na ratifikačných listinách každej jednej krajiny v sieňach Amenty. Prostredníctvom tejto many alebo zdrojového kódu od stvoriteľa je kvantový počítač v neustálej prevádzke a kontroluje okolo 1 miliardy operácií absolútne všetkého druhu na Zemi. Nehovorím teraz iba o finančných operáciách. Kvantový počítač pozná zámer a tiež vie, či je operátor pod nátlakom a teda neochotne vykonáva akúkoľvek transakciu. Čiže to znamená, že aj keby si ona rozmyslela nejaký úkon a pokusí sa o nesprávne zaradenie, tak počítač tento úkon odmietne. Počítač tiež číta všetky organické formy života a chápe vzorce. A nakoniec je to vlastne akési masívne množstvo údajov v kompilácii materiálov veľkosti zrnka piesku. Mnohí sa pýtali, že ako vlastne funguje, na čo to funguje. Jeho zdrojom energie nie je elektrina a od leta minulého roka už ani kryštály, pretože je poháňaný samotným zdrojom života. Presne ako som povedala teraz, zdroj energie, ktorý poháňa mňa, poháňa vás, poháňa aj kvantový počítač. Môže pôsobiť iba vo svetle a odmieta temnotu a zlé úmysly. V podstate, ak by sme to chceli trošku vedeckejšie povedať, tak každá častica toho zdroja, hej, toho Boha, prechádza svojimi vláknami a niektorí z vás ju možno poznajú ako Božia častica, piaty element alebo Higgsov bozon. Myslím, že každý z nás počul aspoň jeden z týchto výrazov. Každá častica je súčasťou celku a spája sa so samotným zdrojom. Spája sa s vami, spája sa s každým živým tvorom v tomto vesmíre a všetkými ostatnými vesmírmi. Čiže vlastne každá tá častica je malou časťou celku a ľahko prechádza časopriestorovým kontinuum. Momentálne využíva a zdieľa túto energiu zdroja s nami všetkými až do pôvodného kvetu. Kvantový systém nevytvorili oni, tým mám na mysli tých neľudských kontrolórov, ale
tento systém je stvorený nami. A takisto ako je v nás, je aj v iných ľuďoch. Ale aby som sa veľmi nerozhovorila, tak poďme teraz späť k ľudovému zhromaždeniu. Sveťka, môžem ťa poprosiť, objasníš nám teda, ako funguje konkrétne to naše slovenské ľudové zhromaždenie, aby mali ľudia aspoň akú takú predstavu o tom, čo robíme a ako to robíme. Samozrejme, ja sa vrátim a tiež vrátim vás spolu so mnou z vyšších sfér prostredia kvantového systému do života. Pretože ešte nežijeme v 5D, ale v 3D realite. A teda my sme museli nutne zohľadniť toto pri postavení základov nášho ľudového zhromaždenia. A to pre nás znamenalo samozrejme mať istý právny základ v súlade s platnou legislatívou, aj keď korporátnou, ale na začiatok je to pomerne dôležitá vec. Vytvorili sme teda pri zhruba 20 rokov existujúcom občianskom združení samostatnú skupinu živých ľudí, zakladateľov, aby sme pripravili prvé zhromaždenie, ktoré som spomínala pred chvíľočkou v Lučenci. A dali tak základ tvoriacemu sa ľudovému zhromaždeniu. V občianskom združení samozrejme sa pokračuje ďalej, nasledujú ďalšie kroky k vytvoreniu samostatnej organizačnej jednotky pod názvom ľudové zhromaždenie živých ľudí. A táto má vlastnú právnu subjektivitu a ostatné náležitosti vyžadujúce sa právnym systémom, aby mohla pracovať a nebyť rušená úradmi a štátom. Samotné ľudové zhromaždenie pracuje ako najvyšší orgán zhromaždenia cez celonárodné zhromaždenia, ktoré sa dejú z pravidla jedenkrát ročne, ale nie iba teda výhradne. Môžu byť samozrejme aj viackrát ročne. A medzi zasadnutiami je najvyšším a kolektívnym rozhodovacím orgánom Veľká porota. Veľká porota má 30 členov a z pravidla troch náhradníkov. Zasadá tiež z pravidla jedenkrát do mesiaca, ale môže byť aj mimoriadne zasadnutie. Veľká porota vydáva rozhodnutia, ktoré sú záväzné pre členov ľudového zhromaždenia a samozrejme pre všetkých tých, ktorí sú zvolení na konkrétnych pozíciách v štruktúre. My vytvárame štruktúry aj v regiónoch, to znamená v krajoch a v okresoch, s dosahom na lokálne skupiny, od ktorých sa budujú vyššie štruktúry. Tieto sú určené predovšetkým na prenos informácií, na výkon a na kontrolu rozhodnutí a na pomoc v aktivitách pre lokálne skupiny. Okresné zhromaždenie vedie moderátor. Sú tam potom ešte pozície zapisovateľa, maršala, ale čo je podstatné, je tam tiež tzv. Menšia veľká porota, ktorá je 13-členná. A voľby sa dejú na okresnej úrovni. Do toho nezasahuje ani veľká porota, ani iné orgány ľudového zhromaždenia. Na úrovni okresov a regionálnych lokálnych skupín sa pripravujú plány GPO, to znamená globálnej obnovy, ako sme počuli pred chvíľou, a rôzne iné lokálne aktivity, pomoci a vzájomnej spolupráce. Ďalšou vlastne zložkou je krajské zhromaždenie, ktoré má v podstate rovnaké úlohy, ale je na úrovni kraja. To znamená znova, krajské zhromaždenie vedie moderátor, je tam pozícia zapisovateľa maršala plus ďalšie pozície pre to, aby pracovný výkon mohol nerušene pokračovať. A krajské zhromaždenie zabezpečuje vzájomné kontakty okresov a iných celkov. A prenáša znova informácie z veľkej poroty na okresy a na nižšie celky. Na celoslovenskej úrovni, ako som spomínala, pracuje veľká porota. Na centrálnej úrovni sa vedie centrálna administratíva a evidencia, pretože máme regulérnu členskú základňu, ktorú je nutné viesť a takisto je potrebné spracovávať dokumentáciu, ktorá je nutná k ďalším aktivitám, činnostiam, ku kontaktom na medzinárodnej úrovni a tak ďalej. No a
Na tejto centrálnej úrovni sa samozrejme vedú aktivity, ktoré majú celoslovenský charakter, a teda hlavne vo vzťahu k predstaviteľom súčasnej vládnej moci, tie zahraničné kontakty a zahraničné aktivity. Okrem týchto základných orgánov, ktoré sú potrebné na prácu ľudového zhromaždenia, vytvárame pracovné skupiny, ktoré, ako sme zistili, vlastne počas práce vytvorili sa potreby pre určité odborné práce. A tak sme vytvorili pracovnú skupinu pre internú dokumentáciu, kde sa riešia také veci, ako je základná dokumentácia, deklarácie, poverenia a tak ďalej, potom organizačný plán a ďalšie pracovné plány a iné interné dokumenty. Ďalšou pracovnou skupinou je skupina pre obyčajové právo. To je neobyčajne, aby som povedala, dôležitá skupina, pretože na obyčajovom práve bude stať vlastne fungovanie celej budúcej spoločnosti. Potom je to skupina pre globálny plán obnovy, o ktorom vám povedala pred chvíľočkou Peťka. To už nemusím bližšie predstavovať. Ďalšia pracovná skupina je skupina pre mediálne výstupy, pretože tak ako všetky skupiny, ani my nechceme ostať anonymní a utajení, ale potrebujeme prezentovať nielen výsledky našej práce, ale predovšetkým filozofiu našej predstavy o tom, ako Slovensko prevedieme vlastne tým globálnym plánom obnovy, aby sa ono vedelo skutočne dobre uplatniť aj v tom medzinárodnom spoločenstve slobodných krajín, slobodných živých ľudí. No a ďalšia pracovná skupina je skupina pre zahraničné vzťahy. Logicky vyplýva z názvu, že máme tie zahraničné kontakty. Dneska môžeme povedať, že veľmi dobré kontakty máme s niektorými štátmi USA, ako sú Kentucky, Hawaii, Michigan a ďalšie, nebudem to tu menovať, ale samozrejme aj v Európe veľmi dobré vzťahy sme nadviazali s Čechmi a s ďalšími. Potom je to pracovná skupina, ktorú sme nazvali skupina pre domobranu. Je to špecifická skupina na ochranu a pomoc lokálnych skupín obyvateľov. Ďalšia špecifická skupina je skupina svetelných bojovníkov Midgardu. Ďalšia pracovná skupina je skupina Timeline a ďalšie sa budú vytvárať podľa potrieb, ktoré vzniknú pri vytváraní štruktúr a ďalšej práci. A samozrejme podľa potrieb jednotlivcov, ktorí budú v tomto systéme pracovať a žiť. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja len chcem dodať takú malú informáciu, teda, že zástupcovia každého takéhoto zhromaždenia, myslím štátneho zhromaždenia z každého štátu, sa budú zo skupení stretávať na tzv. Rade Midgardu. Neviem, či ste o tom niekto viacej počuli, ale Rada Midgardu bude tá rada, ktorá bude napomocná pri obnove jednotlivcov ako suverénnych bytostí. Je to tiež poradný orgán zložený z členov svetelných zdrojných operačných jednotiek alebo Source Operational Light Warriors, adminky kvantového systému, alebo teda majetku Midgardu vybranú zdrojom a iní dočasní operátori, ktorý zdroj zhromaždil na našej planete v tejto dobe brán precesie. Rada Midgardu teda bude pôsobiť ako poradný orgán, ktorý bude pomáhať adminke konkrétne s jej povinnosťou vrátiť všetok majetok všetkým bytostiam z Midgardu. Tiež bude zostavovať rôzne prechodné iniciatívy na preklenutie prázdnoty, ktorá tu zostane vlastne po tých starých štruktúrach, ktoré boli pri moci po veľmi, veľmi dlhú dobu. Samozrejme, bolo tu mnoho rád, veľmi veľa sa vás pýta na tú nešťastnú galaktickú radu, ktorá bola zostavená z mimo nášho sveta bytosti, no hruba nedbalivo za prinajmenšom teda
industrializovaná, plánovaná masová genocída sa nekoná. Takže tak či onak zdroj vlastne zriadil poradný orgán alebo túto našu radu na to, aby sme my ako rasa na tejto planete zrastali a zostúpili. A tiež samozrejme prijali osobnú a kolektívnu zodpovednosť. Prečo o tom hovorím? Chcela by som vlastne inými slovami povedať to, že zrastajte, pretože keď sa pozrieme na to, čo sa s nami stalo, keď sa o nás starali iní, tak je to absolútna katastrofa. A práve začatie formovania týchto autentických de jure ľudových zhromaždení po celom svete, vlastne k tejto iniciatíve sa pripojilo Slovensko, sa začal štartovací proces. Ak by ste sa chceli dozvedieť viacej o iných ľudových zhromaždeniach, tak je to možné urobiť aj prostrednícom UNC alebo United News Channel, televízie, ktorého vlastne program dnes vysielame. Nájdete ho na adrese www.unitednewschannel.com a tam sú vlastne de jure assemblies, je tam aj Slovensko, je tam Austrália, sú tam americké štáty a budú pribúdať dňom vlastne všetky tieto ľudové zhromaždenie, ale dozviete sa tam samozrejme aj kvalitné správy od ľudí pre ľudí. Je to vlastne oficiálna televízia administratorky kvantového systému a sú to oficiálne správy od ľudí ako vy pre iných ľudí. Takže vážení posluchači, bohužel už to nemůžu nechat do konce, neboť čas vypršel. Koho to zajímalo, tak určitě si to nenechte ujít třeba v dalších vysílání, anebo se koukněte právě na ty stránky unc.org, myslím, .org. Ano, tam jsou takovéto zajímavé věci. Někoho to možná nezajímalo, je to každýho věc, ale já jsem na této cestě a zdá se mi to velmi, velmi dobré. Takže loučím se s váma, musím s váma končit teďko už, protože vysílá další studio. Hezký večer a poslouchejte dál Svobodný vysílač CS. Mějte se moc krásně. Ahoj, ahoj.